Eje n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho mworigereria w'Ensoko TV nigora sechinga kya semesa ya mayako w'Ensoko chinsa isato asobot kobiga bwa gatatu mutinyo gatano mwaka bw'ekirubere 2025 ne monchenkuru kwa Clinton Ondigi Kelvin Mogoi na Barnabas Ondari na buto chikubwatira na kurwa studio kamere kone kya marugine chibicha ngochara sencherenge karanse ko benento kurbono bwe komwerio asenge nchemesa mayako w'Ensoko chinsa isato chakirbo. Karibu sana mwancho muriga ribot kubwara to chakana robot ru kubwatia murebwensi ya Kenya muskule muruto nigo hagendere kuigerera miroberio ya serikali ya Kenya kwanza yabikire kwene kyane kigosira chisemina kwene kibuna aborokia na aboroki wankonyara bari chinga gichinyoro kero bagendere tine miroberio abase chiskuru au hasate bire serikali yae wetira se wizara ya chisemi nigo engakiiga ikubwato ka chibesa go chase chiskuru ase chinga gichibwendrete murebwensi nigarengi ko yakwana iga kero aikirana ase county ya Murang'a. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. Haijafanyika siku ingine. Unajua siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi. Lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing. Na kwa hivyo na wauliza wale wote stakeholders ya mashule yetu tuweke masomo ya watoto wetu kipaumbele. Na tuhakikishe ya kwamba zile pesa zote tumetoa kama serikali zinatumika kwa njia ya sawa sawa. Na mimi nataka niwashukuru Board of Management of Schools wafanye kazi pamoja na walimu so that we can better serve the children of Kenya kwa kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya sawa sawa. Kati hiyo tunabadilisha Kenya mzima. Ni mnanielewa? So that is how we are going to move the country forward. Na nawauliza viongozi wote tushirikiane. Tufanye kazi kwa pamoja. Hawa wananchi wanajua vile watatupanga. Na kila mtu anapangwa na ile kazi amefanya. Kama hujafanya chochote, kazi yako ni makelele. Kazi yako ni matusi. Kazi yako ni siasa ya kugawanya watu. Hawa wananchi wako na akili. Watapanga kila mtu na kazi yake. Iko ratili ya kupimia mtu ya matusi. Si kila mtu anapima na ile kazi amefanya. Sasa kila mtu ajipange na kazi yake. Hawa wa kuongea maneno mingi, mimi nitakutana na hawa hapa mbele. Nitawauliza maswali magumu, watashangaa. Sio kama tunaelewana? Yes, hapa mbele. Tutaulizana maswali magumu sana. Hawa watu wanapiga makelele, sijui nini. Ati ile kazi kubwa wamefanya ni kunitafutia jina ati Kasongo. Ati ndio kazi kubwa wamefanya. Hiyo ni kukosa akili. Kutafutia mtu jina ati ni kazi. Si mtu atapimwa na ile barabara ametengeneza, ama shule amejenga, ama soko amejenga, ama affordable housing. Kuna mtu atapatiwa kazi kwa sababu ati amepata majina ya watu. Hao watu ni bure sana, wako chini sana, wako
Tuguskabusio mwancho murigeria habara yabako koboke serikali ya Kenya Kwanza niko bono baro kandre komo chioyo kabiro muraibu ense ya Kenya Uhuru Kenyatta asogwe sona na siasa kulingana na habara yabo niko bono batebiro muraibu ense ya Kenya William Ruto ne serikali ya Kenya Kwanza nikabwente kwebwa ribaga kwene kenachigo ikirania chira chiaye na boigo amagendro wechi asaba na inchi. Nipewa nafasi wafanye kazi yao wakashindwa. Wakati wameona Mheshimiwa William Samoei Ruto anachapa kazi, wameanza kulialia, wameanza kubweka. Mimi nakuambia wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe ulikuwa na kitu inaitwa Big Four agenda, mnaikumbuka? Wakati ya mambo ya food security, wewe ulikuwa unachukua pesa, unapea watu wanashaga unga, ati wapunguze bei, wanakula pesa, bei ya unga ikaenda juu, karibu Wakenya wakufe na njaa. Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuja, amesema apeani pesa kwa wakora, yeye anapewa wakulima pesa, mbolea imetoka 7,000 imefika shilingi 2,500. Sasa Kenya tuko na mahindi, tuko na chakula ya kutosha. Wewe ulishindwa, kaa kando uonyeshwe vile kazi inafanywa. Sifuna, Orengo na Osotsi wale ni wafanyikazi. Wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wa kuchunga ng'ombe mwisho wa mwezi, ndani ya hiyo mshahara kuna Sifuna, Osotsi na Orengo. Lakini ODM original, ODM ya baba, ODM ya maendeleo, ODM ya Busia, ndio hii iko na kina Rafael Wanjala, ndio hii iko na Emmanuel Wangwe, ndio hii iko na Oparanya, ndio hii iko na hao viongozi wote wenu hapa Busia, ndio hii iko na gavana wetu Otuoma hako hapo ndani ya hiyo ODM. Si ODM naijua? Jana nimemsikia huyu mungwana anaitwa Uhuru Kenyatta. Unajua Uhuru Kenyatta akiongea anajidai kwamba yeye ni malaika, na sisi tulimuona kwa miaka yake 5. Jana alisema eti wale watu wana support William Ruto eti sijui wameongozwa na matumbo yao. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe kwanza ni product ya tumbo, kwa sababu baba yako Jomo Kenyatta alinyakua mashamba yote Kenya nzima. Kabla hujatuambia mambo ya tumbo, regesha mashamba ya Wakenya ambayo babako alinyakua. Tuguskabusio mwancho rigereria humo waziri hotendrete Chigosori Salim Mvurya na boigo magavana bwe county ya Kwale Fatuma Achani niko bono asubwamo ababuria bananchi kurwa Sorgongo rwa Coast kweneke unanko bwate sibari serikali eraroro kweneke ambacho konyora obokoreri buya abuga magendro abara yabo niko bana batogire getambukiro cyumura ibwense ne serikali ya bono kubanekeria amagendro abananchi bense meyo aseba bodire baiso kya subunge bairike ko babakicukura erigo sira humura ibwense asokorige ntunda ya kabere. Tunapata waimbaji hawa Mheshimiwa Rais ametuunganisha kwa serikali ya mapana na marefu. Kwa hivyo sisi tumekubaliana kuanzia hapa Vanga mpaka Kiunga na sehemu yote mpaka Taita Taveta, viongozi sisi wote tuhakikishe Mheshimiwa William Samoei Ruto amepata kura nyingi hapa mkoa wa Pwani. Na kwa sababu Kwale inaongozwa na gavana wa serikali, kati ya zile facility 10 ambazo zitabenefit county 9, moja nikaambiwa itapatiwa gavana Fatuma Achani. Tuguska busio mwancho rigeria soroboti ronde waziri wa monena iga Kenya uyubo igotendete wizara ya mangana hesko yechinse chesko Musalia Mudavadi nigaene kirige ikarona babwatwa ni kurwa serikali yense ya Japan unenchere moyo gotinya obwa amatega tiense ya Kenya nili ya Japan kulengana no Mheshimiwa Mudavadi negatia babwatwa ni kurwa serikali yense yo baikira na sense ya Kenya niko barire ira yo gochakone kyankubwatwa na bara sechi sector au igatia abo bonchiroria iligo chekone buna uchumi yechinse chigabire gokinere agokonya bananchi babo. Excellency Honorable Motegi Toshimitsu, Minister of Foreign Affairs, Japan, distinguished guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, I welcome you and your delegation to Kenya. I am pleased to note that Kenya and Japan enjoy warm and cordial relations founded on genuine mutual respect and long-standing friendship spanning more than 6 decades.
We have maintained regular high-level exchanges on bilateral and multilateral matters of mutual interest. Your official visit to Kenya reaffirms our shared commitment to further strengthening these ties through sustained engagement and cooperation. I also take this opportunity to congratulate Japan on the historic election of the first female Prime Minister, Her Excellency Sanae Takaichi, by an overwhelming parliamentary majority. This is my fourth visit to Kenya, and each time I visit, I am captivated by its beautiful nature and vibrant urban landscapes. I am aware that on the occasion of TCAD 9 in Yokohama last year, Prime Cabinet Secretary Mudavadi accompanied President Ruto to Japan, and I am delighted that exchanges between Japan and Kenya have been continuing. And I would also like to take this opportunity to express our appreciation for the congratulatory message that you sent us on when the Takaichi administration. Nasorobotirwa bene mwancho murigeri botukobwarera sama tukaiga obokano nigo bokorrekana kubura kurinde ya matemo ime hekenyoro ya kibariga kegotoka se ward ya bomwaga mwibunge North Mugirange County ya Nyamira nigo bano barabwo bagenderetie nekewa kyobokano ekibagote bano rorerie kurwa se chisokoro cyabo bagosangane getasene kegagia Nsoko TV nigo bono babodire mwanyagetinge enyare ko bage ko babwatesia na ko basira ero bagendererie negekoro ekyo mugusi muri Kido Vincent Monda na ile teri bagari gosangana barabwo na bayiga gatwari gandria robotiro ko bwate lakini ate gusiyenga mamukungu tare ko kuna bokana abagaka bari kubugia naende abagaka banyomete yare ya kangondi ngabe ani abiara kosi beri mabere nango jangoro bami banji bane bali gala ayo bandire gatigati yemegano amone chingaro chomogusi n'obokano obokano obo nigo bokoretwa n'abagusi nabo igo kubugwa mona century y'emyaka ya 15 James Mengo Nyancha atoretange n'obokano bwari korosi gukurwa se gituba kyo motembe kyamaye kubekuriyo wamaye kubekinga isana isatu kamba 8 kingo isana isatu buko bugeligwa yari korosi kurwa se mego yekuruko yemenyika no yari kubeku yatoba ya rosi kwa bukano bwamanya kubikwa buko bwa nebitonto kubikwa rengo bwamana gotera rindi bwasanunukia umuyiga bwanza asama tukabono obokano obo nigo bwarorekanire kogachwa bari abanene kuro bakoro nabo baikere to obokano obo buregasi asama tukamagega obokano obo nabo bwarerio gire omugusi andonsi asomugusi ari gosangerekana nokikere kyarenge kanene mono kubwatania abantu nakoreta abantu hamo nakorosie imiyiga yomogoko abantu basasuka bale amba igo bukano negita ky'omugusi guseke nanda ky'omugusi nokikyari ngo bukano nobubu aliko toka enyangi yamanya koba ekera abantu bako gese ndagira bagasire ndagira bagocha amu goserekea gose gotongora nobukano bwari kubuga abantu bagoka batenga yebintu bitari kubura asi kinyangi kinde kyonsi ise kabone cyabana bahuji maguta mutwe ise kabone cyabana bako bantu bako nyoma ngo togote bangu bukano n'ibintu cyari kubwatanya abantu kara abantu bumanire bago cyamo n'ubukano bukubugirwa abantu batenga bari babite bagoka ngo bukano aso mugusi bwari ko bambuyo nyangi yari ko ba ngo muntu bari kunyuma bukano butayi ekero bukano bukubugirwa omugusi nigakonyore sabali nene kurwaria sarule egento boigo akwegokeria abukare obukano nigo bwari kubugirwa amona abasacha boka abana bake abakungu tibale gukuna bukano obo engencho yae nere igose umujando tulikobo batatige kero ugikubugia nogiri bale batenga gukuna cyumuragi okonye kwarengereri kero ugikubugi to bugi abantu bagenderere yoko baito moyo nigo mundu uri gukwana kire kubugi okubugi ya pakonye otero goteruga okubwatania mangana yubwate bakutabu zabandu kwibundisa kumanyege ndike bokongu mbui amangana arengete gekoro gito nabatakira inyorwa ekero bokano bokubugirwa ine nchira ya motoko inyora chisokoro chito nabo toinyora buna chamenyete esabari yane uikensemo ya bomwagamo imeyekerenyo noti mugirango imeyekenyoro kia kebariga nigongo soa ase amate ya kinaro chweya
Onye toigwera ng'abuna abana bakebariga yani abana b'omotembe arabyaba ng'andoje bagatenga agindoje ng'abalenge gatenga so mumuraga isaniro konyoma debi wabamanyi bagoja debi wabamanyi bagoja gererae minto manjegetinge rieta ya marieta bakobaka galire kwambo kasare ele magole razare nere onyore tole magoli kwambo ka onyore tole gyamboko ase amateye nigo nanyorera abasae naende abanyaruka amone amateye abo yonsi abo bari n'omong'uso motindi bokogendereria endere y'amatera oetera obokano aiga nekeoreri kia Daniel Momanyi saisi inche oria morosia amakano naende omobugia naende ngotureini narabugirie amakano emiaka emenge egese nachagete korosigo narenge omwana omogege ng'we narenge grade 6 ngagenderera korosia mpaka ekero nakore esukuru naende bono ngasangia obokano bwasoire enkero yasoire obongo ngachaka bono kobugia ngasangia yasoire okoboko kabisa bono ngonyiaka kabisa bono twarabugirie amakano chingaki chinyinge nigo nkomanyigwa buna Momanyi niga akorika na korokereria amang'ana ya egekoro gito ase chisukuru nonya nemeyega ao yamwanyagetinge nabo ngokorosiria obokano naende ngotingeri kabisa bokire bokobua kabisa bori bwa egekoro muna bono ninyanchete chingaro chiri chia egekoro koratera naende ngotureni chingaro chiri chia egekoro chisokoro yana ntureinetie muna nkobugia na gotera chingaro chia egekoro nekeegwa gekororekana ase omochio obo omogima Momanyi niga akerocha ase esokoro egento boigo nere aenanire gochia ase amanyinga aye omwana oye Cyrus Achoki oyo naende ore omworokigwa ase esukuru ya St Francis Gekendo Senior Secondary nere bwetwekire egeteke nonya kagosoma niga are nokwegena eke na egento kera ase amanyinga abo ime iga amakano twarabugiri naende amakano nororeria rwa chisokoro kuna bono narenge esemeri ya Western Matari Viga amakano narabugire baka omwaka oyo eta no twarenge gari national level Meru amakano twarabugire into twatanganite koru esukuru gekoru kwesibembe junior school Achoki niga akomanya buna niga abegete omokia eriana kichisemi amonekegwe kigiokobugia amatera n'obokano ensemo y'esukuru ono nawo sanginga okubalansi amasomo ekero engakieria music ewika chinsa chiri chia games yatogekana ng'a kurumambi nkosoma kware chinsa chiri chia games gwasoka ririe kengere keri kiabugire kwenda rende gwachigokora amasoezi yago yogo train buna ebiro bigonchoreria abakungu mbabwate mong'uso bwokobugia na goikang'a obokano korende nigo ekegori eke kiaorokirie omokiobo erio kogendereria amatera y'obokano tasira Sarome Kemuntogechi noyomo bwa amateye nomworokigwa okorera amasomo gwike diploma kobono niga nchete kobugia obokano chabona so gochaka kobugia obokano obokano obo boro bwesokoro nachagete korora buna nkoyana kobugia riria abekire ensene nche nabwata enche nachaka kobugia kachaka komanya igo bono kobugia obokano mpaka bono nimaete nende nabo nkobugia buya sana Kemunto nare nokwegena buna anyore ogosirwa ase amatuka nkio na bakogendereria kegwe eke kiogotera n'obokano kero nanyorera omonto okombata okoboko nabo nkorecord nabo nkotera chi functions nabo nkobabugeri abasae na abana abanyaruka barorekanire bakobugia obokano amatuka aya koreng'aniwa n'amatuka amagega ninki eng'encho yaye oyo naende James Mengo onyancha omosi batimaete kobugia obokano ojiere bono na bararetwete abantu baramurigereria naende ase ririkare yare kwenda oego blessings nabagaka naende gekwera gintu biria ruji gokibugia kekocho amanyi gemekia begintu kiororeri abagaka togendo toburigereria obokano obwaye tomurigereria ebichara biaye buna bikororekana tomotebi buna goikaransa ekera kobubugia gako na gotara kogenda buna kobwetweka erinde nerabe nga nero yomo obokurugusi angegusi engima nero ina iguri ntararwa ase nkeye Stella Momanyi n'omwana bw'enkeye naende n'omworokigwa bwa eklasi kia 5 na 2 ase esukuru ya Kibariga Comprehensive School niga akontebia nere nanchete gotera n'obokano nche ng'anchete gosoma naende ng'anchete gotera amatera ya ekegusi na kobugia obokano barabia bangaroche
bantu bakare Barabia bangaroje batenga bantu bakare Nakindo jenga barenga tenga tenga libina Tebi wake manyimba gocha manyimba goite Teyere Kerere amito manyetinge yanga Yeta amarieta bagwaka yanga Yeta amarieta namange yanga Kararire kwa mboga sare yanga Kwa mboga akabora kya mogero yanga Umugaka munene w'umucyoyo Jackson Saisi Kinaro uyu bwanjete chingero mono nigachagete kubuye gitaso umwaka bweri yamo chimikianda na 59 bunakoerera nero monyene kibariga One Jazz Band egetegie chingero nigagoteba eritwa moni chisokoro nende nigari no mugoko yamate yae negendete gokemesia kibariga One Jazz Band bakonyora YouTube nondi iyi band iri aringi nkuru ya Nyamatoki Boys Band no twagire nyanganate na ko sebete mogere Andrew Gitenyi amo na bande anda ikorua magwagwa arana jitende agasira igo bono igiteni gianjete mono nonya na borende giteke gocha kuitira ase sokoro ya amakano nakimo nakiakorocha makanara amange muna mwaro agaiga akorosiwo nonya na agotire na bongo gotanaro esengenjo na ali sokoro ne sokoro uikanero munyenyure munebigori bibike bono roderuo ruabeira abana bane babwatiro bachukuru bane no bare bono igaiga no amakana gutuka asengenjo otokorosi esengenja amakana yaro korosi kune sokoro yane galiga batata galiga batata oya ye oya ye oya ye oya ye oya ye oya ye onjongere ngayale oya ye onjonga mire koro oya ye ne koro gere moyo oya ye ne kingena kanye bwate oya ye no muranya binge oya ye no morore moye oya ye morore bunago tara ye ngaki yalenge ye baito ngaki yalenge Digo vale gotenga livine Digo vale gotenga livine Mura banto ngegere mbura yatwe Aye baita bamura manga bande Narolira bamura moche motwe Narolira bamura manga bande Ngere yekera nditaka Erogonanga Kare otenga barabwalirina Erogonanga erabura yatwa Bunenjera yamo yokwegerera mang'ana arengete mwanyagitinge nige yamateye kuburia okubwatana na mwanyagitinge yonsi elio bagendere kwegerera egekoro gito ono nje by the time mucha gosangingana college school ndete gocha kosoa kichingere chia makano chike gusi naenda bantu bonsi baraganyo bosemi goro yeke gusi no bagocha batonyorega twaba bosemia minto mwanyagitinge turasabe ase omogusi gwaika muto support erinde ntonyore nje yokogenderera muno omogusi ase igo bari batabwati kinguru mwabasira bari wende mubwate kakiaso gwanja kwenyu okobaroro kubukano nigo kogotorokia buna obuya mboro ase omogusi bwatonyoria egeito nabo igo bwamate obosera oboitongo ase intwe igo tukubika chinsorori ase kigukuru gito na ase kigusi gito kurubuna twatebiro kwebo yikobo kuya buna chisokuru gito cyari kwebo ye na biri busokuru cyabwate bito kembirororo buno bukano obu ihe bintu bigito bikuru bibo tari bigo dotanga yo bigo tubika twamanyakana na intu namasucha tuli ye kemira gito ya machika ekero chinga chinyinge chigasaine kogenda atambe kurasa amakano yamate yaro nigigasaine kwaneke buna nkwirani yabale chimbaratiro chomogusi gwetera korosia amakano asobonge nabo igoko yainana gochiasa abantu korwa bomagamo ime ya noti mugirango ekaunti ya Nyamira nje Vincent Monda. Mancho morigaria habono toika homweria sogo komanyaria ne kiwase ritukeriga biyamana sogo sanga na intwe chenkuru kwa Clinton Ndigi asirigaria Kelvin Mogoi na Barnabas Sondari toko andro toro butkovia tomera na sembe nya sai kawanje
you.